Uute tagatisandmete lisamiseks majandustegevuse registrisse tuleb ettevõtjal esmalt registrisse sisse logida. Sisselogimiseks on võimalik kasutada ID-kaardi, mobiil-ID või Smart-ID lahendust. Pärast sisselogimist tuleb ettevõtjal jälgida, et valitakse õige roll, kelle nimel registriandmeid uuendada soovitakse. Seejärel on avalehelt võimalik valida majandustegevusteade, mida muuta soovitakse. Ees on hetkel majandustegevusteate andmed, mis on kehtiv. Valides alt muuda majandustegevusteadet, avaneb võimalus sisestada vajalikud muudatused. Esmalt tuleb teate esitajal sisestada telefoninumber ja enda e-posti aadress. Seejärel on võimalik liikuda tegevusalade rubriiki, kus valides lisajärgmine tagatis, saab sisestada uue tagatise andmed. Andmete sisestamisel tuleb jälgida, et need oleksid kooskõlas tagatiseandja väljastatud tagatise dokumendiga. Sisestame uue tagatise summa, tagatise kehtivuse alguskuupäeva ja tagatise kehtivuse lõpukuupäeva. Seejärel valime tagatise andja rippmenüüst. Kui esitajal ei õnnestu rippmenüüst leida tagatise andjat, kes talle tagatise dokumendi on väljastanud, siis soovitame ühendust võtta registripidajaga ja paluda tagatise andja rippmenüüsse lisada. Registripidaja kontaktid leiab lehe altservast, registripidaja e-posti aadressi ja telefoninumbri. Seejärel on võimalik lisada majandustegevuse registrisse ka tagatise dokument. Soovitame tagatise dokumendi majandustegevuse registrisse lisada, sest sellega loetakse, et tagatise dokument on Tarbijakaitse ja Tehnilise Järelevalve Ametile esitatud ning eraldi e-kirja või posti teel tagatise dokumenti TTJA-le esitada enam ei ole vaja. Kui oleme veendunud, et uue tagatise andmed on korrektselt sisestatud, liigume lisainfo lehele ja valime esita. Sellega salvestatakse meie muudetud majandustegevusteate andmed. Saame seejärel jälgida, kas tagatise andmed salvestusid nii nagu soovisime. Näeme, et tagatise andmed on tõepoolest niimoodi salvestanud ja tagatise kande juures on olemas ka tagatise dokument. Seejärel võib majandustegevuse registrist välja logida ning majandustegevuse teade ja uue tagatise andmed on sellega registris uuendatud ja tagatise dokument Tarbijakaitse ja Tehnilise Järelevalve Ametile esitatud.